Siang, Bapak Ibu. Perkenalkan, nama saya Anwar Andrianto. Saya saat ini mengajar mata pelajaran kimia di SMA Sekolah Anak Indonesia. Hari ini saya akan melakukan salah satu tugas dari bimbingan teknis Kepala Laboratorium dari Universitas Pendidikan Indonesia, yaitu melakukan ekstraksi DNA dengan bahan dari buah-buahan. Nah, adapun buah-buahan yang saya pilih hari ini adalah buah pisang. Nah, untuk melakukan percobaan ini ada beberapa bahan yang harus kita persiapkan, antara lain ada alkohol, kemudian sabun, garam, kemudian buah pisang. Dan untuk peralatannya kita gunakan umpang, tabung reaksi, kemudian ada gelas beker, ada corong, Erlenmeyer, ada gelas ukur, dan kita persiapkan air es untuk mendinginkan alkoholnya. Nah, baik saja, kita langsung saja ke tahap yang pertama, yaitu kita hancurkan dulu pisangnya.